Prosto люди живут сегодняшним днем, не думают о будущем. Biz pek büyük bir caillik içindemiz, halq olaraq bir ğaflet içindemiz. Ne isteysiñiz bizim ziyalarımızdan? İdeologiya. Vopros ideologiya, koneçno, obsujdaetsya. Men o tarafını, o tarafnıñ hiyanetligini bilem. Naşa intelligentsiya ne vıhodit, kak mne kajetsya, iz zonı komforta. Gençlerimizni qaçırdıq. Tüşünmekten daa ğayrı, fikirini areketine ketirmek. Tamam şunı da isteyim, faal çalışmasını isteyim. Halqnen bağ qurmaq kerek. Mne hoçetsa, ştoby ne vremya menyalo nas, a mı vremya. Selâm aleyküm. Однажды в мой адрес прилетела претензия о том, что не делиться своими исследованиями, не делиться результатами своих наработок, тем более, если они связаны с крымскими татарами, это есть преступление. На одном из мероприятий Осман Бей поделился э, своей претензией о том, что э, наша интеллигенция молчит, нашу интеллигенцию не видно, и именно об этом сегодня мы и будем говорить. Почему молчит интеллигенция? Selâm aleyküm, ürmetli musafirler. Ğaliba sizden başlacamız. Osman bey, siz aslı ne isteysiñiz bizim ziyalarımızdan, ne isteysiñiz bizim intelligentsiyamızdan? Olar aslı yavaş-yavaş oturırlar da öz işini devam yapmaya devam eteler. Tamam şunı da isteyim, faal çalışmasını isteyim. Çünki olar oturalar. Ne sebepten biz mına endi subetleştik, belki de bu qorqu, belki de mesüliyettir, lâkin bağışlañız, biz böyle otursaq, susıp otursaq, vaziyetimiz deñişmeycek. Biz mına til meselesini alsaq, 30 yıldan berli til aqqında deyik, deyik, ağlanamız, ağlanamız, lâkin bir şey deñişmey 30 yıldan berli. Bu kimniñ hatası? Bu kimniñ işi? Ziyalılarnıñ? Çalışmay. Вы вот прям вот так сразу готовы выдвинуть свои обвинения? Это единственное, либо еще что-то? То есть молчание и все, либо у вас есть списочек претензий? O, hanım, babam. Üç tane bar mende. Давайте. Birden seslendireyim. Men Birden, buyurıñız. Yahşı. Birinciden, kerçekten de, sadece laf etemiz meseleniñ aqqında, lâkin meseleni çezmeyik. Ekincisinden, gençlerimizni qaçırdıq. Mına tolusınen bu nesil, menim, menden keçken, kelgen soñ nesil, onı qaçırdıq. Onınen bugün kim laf ete eken, bilmeyim. Ekincisi, üçüncisinden, ideologiyamız yañlış. Biz 30 yıldan ziyade, ziyadedir, men endi 33 yaşımda olsam, Bilesizmi, ideologiyamız ne edi? Biz daima Qırım cemaatından ya da qarşı, ya da ayrı turamız. Bizge, men ömür boyu ne eşite edim? Ya da suvğa tayan, yavurğa tayanma, ya da baltañ yanında daima olsun degen şeylerni eşittim. Bugün de bugün qara köpek, beyaz köpek degen şiarını eşitem. Yani daima biz oppozitsiya olaraq turamız. Bütün Qırımdaki cemaatına. Mence, öyle olmaz. Yani biz ileride mında yañğız olmamız, yañğız olmamız, mında daa bir qaç adam yaşaycaq, bizden de çoq yaşaycaq ve bizge bir dostluq munasebetlerini qurmaq kerek. Öyle tüşünem. А вы считаете, что... Я сразу с последней претензией, да, вы считаете, что это, ну, выдуманная наша такая позиция, позиция оппозиции, да, скажем так? Или у нас все-таки есть причины для такого, Bizde bar, для такой sebepleri модели bar, поведения? ebet, ebet. Men o tarafını, o tarafnıñ hiyanetligini bilem, bilem, olarnıñ hiyanetligi bilem. Lâkin biz ne yapamız? Dost olmaq içün ne yapamız? Bizden soramalı. Вы считаете, что вообще как бы проявить, протянуть руку дружбы, этого достаточно? Atta nefret etseler, betini çevirseler, biz ep olarğa muracaat olmaq kerekmiz. Эрнест Бей, что вы думаете по поводу этих претензий? Я так понимаю, почему молчание нашей интеллигенции. Просто люди живут сегодняшним днем, не думают о будущем. Что будет? Интеллигенция в том числе. Да. Ну, то есть наша и молодежь, и потому что они чем-то вот обмануты с каким-то вот современным нашим каким-то временем, вот этим вот сейчас нынешним, и не думают о будущем. Ну, это как бы моя вот позиция, потому что я работаю с детьми, наблюдаю, то есть человек, как сказать, такой общественный, много знакомств. И я понимаю и предполагаю так, что люди не думают о будущем, а о будущем своего народа. Но по поводу того, что сказал Осман Бей, о том, что дружественные отношения с другими народами, э, это как бы ну, неотъемлемая часть должна быть Крыма, потому что Крым многонациональный, да, и как Осман Бей сказал, что э, не получится так, что тут будут жить только одни крымские татары. Э, здесь много народов, да, и, естественно, мы не должны брать в идеологию такую, что мы, э, э, как сказать, э, только мы здесь э, есть и разговаривать на крымско-татарском языке. Да, у нас есть э, соседи, э, которые тоже среди них есть, э, которые относятся к нам по-разному. То есть и Bu yımşalıqnen ayttı. Biz bu yerde men bilsem Çelebicihannıñ şiarını yerine ketirmek kerekmiz. Yani er bir halq bir çiçek ve biz bu çiçeklerden bir Doğru. e, deste toplamaq doğru, kerekmiz. doğru. Ve e, qoşmaq ister edim. E, yaş nesil ebet böyle impulsiv maksimalistler ola. Amma elbette e, halq bar e, ve e, bugünki muzakere etken mevzumız ziyalılar bar. Ve e, ziyalılar, bütün halq ziyalı olmay ebet. E, progressiv e, bir e, ba- tabaqa bu ziyalılar. Ve bu ziyalılar ebet elitanı, milletniñ elitasını yetiştir- yetiştire. Ve bu elita farqlı ola bile. Tasil saasında çalışa bileler, medeniyet saasında, biznes biznes elita ola bile. Yani farqlı. Bütün er kesni e, bir etmek e, fikrimce biraz e, doğru olmaz ve böyle bir pretenziyalar, böyle bir e, pretenziyalarnı ortağa qoyğanda elbette bir material, bir faktlarnı da, faktlarğa da esaslanmaq kerek. Siziñ aytqan e, pretenziyalarıñıznı bir tüşünip baqacaq olsaq, Osman Bey, elbette bu meseleler üstünde ziyalılar, ocalar elbette 30 yıl devamında m, tüşüneler, çalışalar. Men aytıp olamayım, milletimiz bir şey yapmadı, iç bir neticemiz yoq. Yoq, bayağı neticelerge biz iriştik. Ve başqa milletlerge baqqanda biz o qadar ağır bir yoldan vatanımızğa qaytıp keldik, yarım asırdan soñ vatanımızğa qaytıp keldik. Ve e, evler qurdıq, işlerimizni tikledik, e, millet olaraq saqlanıp qalmağa tırıştıq. Amma elbette qazançlarımız bar ve yutuqlarımız bar. Ve menimce eñ büyük yutuğımız e, bizim e, coyğan şeyimiz bu bizim tilimiz. Eñ balaban şey. Ve milliy tasilimiz. Qalğan saalarda aman-aman biz ayaq üstünde turamız. Amma bu şey, bu saada til ve milliy tasil saada biz bayağı artta qalamız. Oña da, onıñ da sebepleri bar. Çünki milliy tasil biznes tarafından baqacaq olsaq eñ paalı şey. Ve mında investitsiyalar olmasa, mında destek olmasa, realist olmaq kerekmiz, biz onı qorçalap olamamız. Amma başqa misal de bar, çingeneler. Olar investitsiyalarsız tilini qorçalap olalar. Onıñ içün bugün biz ziyalılar aqqında laf etecekmiz. Ziyalılıq bu nedir? Ziyalı olmaq bu nedir? Belki bu künümizde zengin olasıñmı, fuqare olasıñmı, orta tabaqa olasıñmı, ana tilinde laf etmege tırışsañ, onı ögrenmege tırışsañ, balañnı qırımtatar adetlerine ögretmege tırışsañ, belki bu ziyalılıqnıñ, ziyalınıñ bir markeri, bir nesi olacaqtır. Индикатор. Indikator olacaqtır, ebet. Давайте начнем э, с, с идеологии. Да, вот меня прям вот эта, эта претензия ранила в сердце. Я, я готова Хорошо. дискутировать. Нет, я ж- Поэтапно. Да. Давайте поэтапно каждую претензию Да, да. проанализируем. Идеология. Мы неужели настолько не озвучивали свои дружеские намерения э, и свою готовность, да, да вообще толерантность, да? У нас это слово толерантность уже стало как оскорбление, как, как что-то нарицательное. То есть мы готовы, а нас-то не хотят слышать, нас не понимают. Претензия к э, элите, к претен- даже не к элите, а к интеллигенции, да, к, к интеллектуалам. А насколько эта претензия обоснована, оправдана? А, идеология. А, вопрос идеологии, конечно, обсуждается. И это, наверное, тот краеугольный камень, на котором, на, ну, который так и не достиг своего разрешения. Кто мы как народ? Что мы хотим? Это очень важно. Да, у народа есть пословицы, которые вы приводили в пример, но это народные пословицы. Афизе Ханум привела в пример Нумана Челебиджихана. Интеллигенция как раз-таки глубоко задумывалась об этом вопросе. И вспомните наш первый Курултай. А, на этом Курултае какую концепцию? Мы понимали, что мы в Крыму будем жить не одни. И мы понимали, что мы не большинство. Но в то же время Нуман Челебиджихан предложил какую модель? Модель Швейцарии, где мы как уважающий разные вероисповедания, разные языки. Мы создадим такой букет, который бы показал всему миру, что в согласии могут жить как э, мусульмане православные, представители разных национальностей. То есть наша интеллигенция как раз эту модель и предложила. И мы в этом вопросе один из самых, э, как говорит сейчас молодежь, самый продвинутый народ. Ведь в тюркском мире мы одни из первых предложили эту модель. И, в принципе, Нуман Челебиджихан во всем тюркском мире первым создал такую народную республику, где бы учитывались права и интересы всех народов. Поэтому я думаю, что как раз-таки в этом вопросе мы можем гордиться. И этот вопрос, который бы был такой, знаете, дорожной картой для Крыма. И я думаю, что вот тут нам просто надо популяризировать этот опыт. И вот здесь мы задаем себе вопрос, а кто будет популяризировать? Ну, да. Афизе ханум, наша интеллигенция готова выходить за пределы комфортной зоны и общаться с народом? Asıl bu intelligentsiyanı alacaq olsaq, intelligentsiya bu latin sözü, biz deymiz ziyalılar, e, ziyalılar bu kimler? Bu aydınlar toplulığı, tam olaraq manasını alacaq olsañ, aydınlar toplulığı. Yani içlerinde, menim, men daa çoq felsefiy bu mevzuğa baqam, içlerinde nur olğan insan, aydın insan, bu içinde bir nur olğan insan. Nur, elbette, insanğa Allah tarafından berile. Yani bu insanlar seçilgen insanlar. Yani saña bir qabiliyet berile, saña bir aydınlıq berile ve sen bu aydınlıq içün mesüliyetlisiñ. Çünki seniñ artından seni, sen bir halqnı temsil etesiñ, sen bir cemaatnı temsil etesiñ. Ve sen eñ azından, eñ azından olarnıñ ögünde mesüliyetlisiñ. Çünki aytam da, sen seçilgen bir insansıñ, men böyle añlayım. Ve şimdi bu ziyalı insan, o başta bir, menim fikirimce, o ne yapa? Men özüme böyle bir qararlaştırdım. O başta bir tefekkürnen oğraşa. Tefekkür bu nedir? Şimdi tam sözniñ manasını alacaq olsañ, tefekkür etmek, bu tüşünme, bu tüşünmekten daa ğayrı fikirini areketine ketirmek. Yani sadece tüşünmeknen, sadece laf etmeknen iş bitmemeli. Tefekkür, bu şu fikirini, ğayeni areketke ketirmek. То есть мысль, не доведенная до действия, идея, не доведенная до действия, она оказывается в пустоте. O, eyi, o boş qala. Бесполезная. Ebet. Ve ziyalı insan başta bir tefekkür etmeli. Как вы думаете, наша интеллигенция, которая, ну, здесь, здесь мы должны признать, что наша интеллигенция действительно продвинулась в своей сфере, каждая в своей сфере, да, я имею в виду, что у нас есть ученые, которые, ну, действительно, их можно выносить, так сказать, на международную арену, и результаты Учителя. их работы, учителя, и результаты их культуры. работы, они действительно значимы, важны и важны, и, ну, нельзя их обесценивать, абсолютно точно. Но, вы знаете, я когда задумывалась об этой теме, я исходила из позиции о том, что а кто, кроме тех, кто ходит на лекции к этим учителям, преподавателям, а кто, кроме тех, кто читает научные статьи в специальных сборниках, кто еще посвящен в те таинства, да, и в те научные исследования, и важные мысли, которые рождаются в головах, важные исследования, которые мы находим, наши, точнее, ученые находят, а кто еще, кроме, условно говоря, студентов и читателей этих статей, еще посвящен? То есть вот эта вот популяризация, мне кажется, мы здесь отстаем на много-много-много шагов. И когда мы говорим про идеологию, возвращаясь, да, к идеологии... А можем, Багышлаñız, можем мы к интеллигенции вернуться еще раз? Я к тому, что сейчас одну фразу закончу. Когда мы говорим об идеологии, кто мы, крымские татары, нам не хватает вот этого практического материала, который должны нам давать, по идее, наша интеллигенция, наша ученая среда. Тогда кого... Интеллигенция – это же не только ученая среда. Это же не Эрнест только... Бей в своем поприще точно тот человек, Да, который духовенство делает, наше, да, это тоже который делает очень интеллигенция. важные вещи. Я бы хотела, с вашего позволения, men yayınğa azırlanğanda bir qaç yıl evelsi Tercimannıñ oquğanımnı hatırladım. Ve Terciman gazetasınıñ saifelerinde bizim ustazımız İsmail Gasprinskiy ebet intelligentsiya meselesini kötergen Tercimen, Terciman gazetasınıñ saifelerinde. Ve aslında o vaqıt, o zamandaki cemiyette bu mesele pek çoq muzakere etilgen. Nasıl biz şimdi bu problemanı muzakere etemiz. Потому что vakuum idey. Ve o vaqıtları da ebet İsmail Gasprinskiy bu protsesslerden çette qalmağan. Ve Terciman gazetasında intelligentler, intelligentsiya kim olğanını yazğan. Mümkün olsa, Buyurıñ, elbet. Думать о себе и о своем интересе присуще каждому человеку. Но думать о многих, интересоваться и хлопотать об общем благе присуще лишь развитым умственно и нравственно. Эти последние, умственно и нравственно развитые, составляют весьма важную жизненную часть данного общества и обыкновенно именуются интеллигенцией. И, э, и, то есть Aqıl taraftan inkişaf etken ve maneviy ruhiyatı zengin olğan insanlar ziyalı sayılğan. Ve Gasprinskiy pek meraqlı şeyler yaza Terciman gazetasınıñ saifelerinde, dey ki, kimni ziyalı saymaq mümkün. Ve, bilesiñizmi, o böyle bir termin qullanıla, qullana, musulmanskaya tsivilizatsiya. Yani o musulman dünyasından kelip çıqqan ziyalılar. Ve yaza ki, ziyalılar bizde er vaqıt olğan. Gasprinskiy aslında ziyalılarnı üç nege böle, üç saağa böle. Bu, medreselerden çıqqan ziyalılar, yani bizim ruhaniylerimiz, duhovenstvo. Ekincisi, bu ruhaniylerden soñ meydanğa kelgen ve Gasprinskiy özü terbiyelegen pek çoq oqumışlı nesil oldı. E, talim, tasil alğan alayıq, kim onıñ mekteplerinde oqup çıqtı, Gasprinskiyniñ mekteplerinde? Noman Çelebicihan oqumadımı? Ablâkim Elmiler oqumadımı? Onlarnen, onlarnen bizim eñ parlaq vekillerimiz Gasprinskiyniñ mektebinden oqup çıqtı. Ve üçünci saağa o, başqa saalarda, medeniyet saasında çalışqan, atta, bilesiñizmi, iş adamlarını da qoşqan bu saağa. Çünki, menimcesine, İsmail Gasprinskiy özü de pek küçlü bir ekonomist edi. Çünki esaplamağan olsa bu qadar şeylerni, 2000 mektepni nasıl açacaqsıñ? Bir mektepni zornen, men bir bağça açtım, zornen onı çalıştıram. Zornen degil, işte çalıştıram. Ve keyfiyeti, Ve keyfiyeti, bu tek Qırım degil de. Yani bu mekteplerden kimler çıqtı? Ebet, kimler çıqtı? Nasıl bir nesil çıqtı ve neler becerdiler? Ve o nasıl bir şiar yaza, Milletiñe yardım etmege isteseñ, elinden kelgenini başla, elinden kelgenini yap, dey. Yani sen özüñni ziyalı sayasıñmı, aqılıñ barmı, yüregine milletiñe yardım etmege isteysiñmi, eliñden ne kele yap. Onıñ içün ziyalılar bir şey yap, yap. Onıñ içün ziyalılar belkim laf etmeydirler, amma yapalar. Laf etseler, belkim, laf etseler, belkim yapıp olamazlar. Я, моя претензия, я опять же, да, чтобы не, не обидеть наших коллег, я, я сразу обговорю, что претензия в кавычках, я ее использую, ну, да. да, то есть у меня есть определенная, ну, скажем так, досада, что ли, да, о том, что, ну, эта циркуляция мысли происходит в, и в нашем, так сказать, узком кругу, а результаты осмысления и нашей истории, результаты осмысления всех тех процессов, которые пережили мы когда-то, и сегодня готовы э, выстраивать вот эти вот связи между вот тем периодом, о котором вы говорите, и нами сегодняшними, ведь мы многое не понимаем про себя, но задаем себе вопросы. Мы, мы спорим на тему крымские татары или харамлы, но не понимаем, кто мы есть по сути. Ведь э, ну, меня удивляет вообще актуальность этой темы, тем не менее. Да. Это было предложение, это не была моя идея. Но как бы я, я понимаю, что вот этот вот вакуум осмысления, вакуум, скажем так, выстраивания этих связей мешает нам осознать, кто мы есть в сегодняшнем дне. Поэтому здесь я с, с какими-то претензиями Осман-бея абсолютно солидарна. Почему? Потому что наша интеллигенция не выходит, как мне кажется, из зоны комфорта. Вам так не кажется? Ebet, men de öyle tüşünem. Yani olsa bile keregi qadar faal degiller, añlaysızmı? Keregi qadar. Gasprinskiyni kim oquğan? Ne qadar adam onıñ abunecileri ne qadar olğan? O zamanındamı? Tercimannıñ, iyi. Bayağı, o vaqıt pek çoq oquğan Tercimanı. Onı bütün Qırım dünyası Lâkin oqudı. bugünki mecmualarımıznı, matbuatlarımıznı Yoq, bu alsaq, bilesiz. anda aslında bir direm şiy adam Osman onı bey, baqa, bu oquy ve devirnen ilâhre. bağlı. Yoq, men bunen, bu yerde siznen razı olamacam. Şimdi gazetlerni Gazet oqumaq. Hiç kimse oqumay. Bizde böyle medeniyet yoq. Baqıñız Türkiyege, olar allâ da gazet sabadan birinci yapacaq işleri barıp gazet alalar, oquylar. Olarnıñ kitap yarmalıqlarını baqıñız, dünya qadar qalq anda. Ebet, bizim de, çoq şükür, kitap yarmalığımıznı keçiremiz, bizge de qalq kele. Lâkin alıp da o kitapnı oquğan adam barmı? Mına, misal içün, sevimli ocalarından biri dey. Nariman Abdulvapov. O dey, mına bu kitap Millet cevherleri er bir özüni qırımtatar sayğan adamnıñ. Masa kitabı olmalı. Masa kitabı olmaqnen sadece turacaq degil, rafta turacaq degil, bunı oqumaq kerek. Bularnı yazğanlarnıñ manalarına barmaq kerek. Oquğanlar barmı? Yoq. Bugünki zamanda bu gazetler, mecmualar yazılmağanlarnıñ sebebi, abunecilerniñ az olma sebebi, çünki biz başqa formatqa keçtik. Pek yahşı. Aysa Biz bu formatta çalışmaq başqa kerek degilmi? vastalarnen o bilgilerni, o malümatlarnı, o haberlerni bermek kerekmiz. Misal içün, bu formatlardan biri, mına, Qara deñiz prodakşnı yapqan formatı, e, bu Crimean Tatars. Böyle şekilde, yani sen YouTube vastasınen, bilmeyim, internet vastasınen, çeşit içtimaiy saifeler vastasınen o bilgini kene de barıp ulaştırmaq kereksiñ, Я думаю, yetkizdirmek и здесь, kereksiñ. Afize hanım, тоже есть зона риска. Почему? Потому что, мне кажется, читать это будут те, для кого это важно. Читать будут те, для кого знание само по себе имеет ценность. Кто понимает, А мне что кажется, да, а мне кажется, что мы сейчас живем в век, когда знание как таковое, глубокое, там, я не про философское понимание, я вообще про отношение к знанию, оно обесценено. То есть есть информация, есть какой-то хронометраж в ленте твоих новостей, но отношения к знанию как таковому, мне кажется, нет. Именно поэтому мы уходим от вопроса интеллигенции. Мы попытались дать определение, но уходим. Но как бы договорю эту мысль. Да? Мне кажется, что это обоюдный процесс. Интеллигенция молчит, потому что у общества нет запроса. А у общества нет запроса, потому что, ну, простите, мы... Ох, сейчас не хочу, но, ну, комментарии все равно будут, поэтому скажу уже как есть, да. Мне кажется, наше общество измельчало. И потребности в общении, коммуникации с людьми, которые готовы нести знания о себе и вообще о происходящем вокруг, эта потребность возникает у малого количества людей. Мне кажется, проблема в этом. Но давайте вернемся к интеллигенции, выделим какие-то главные важные критерии. Как мне кажется, да, есть такая часто употребляемая фраза «ум, честь и совесть». Да? Мне кажется, это как раз те три критерия, о которых мы должны говорить в контексте интеллигенции. С умом мы разобрались, у нас есть умы, они точно делают свою работу. С честью и совестью давайте разбираться. По поводу чести я как-то говорила, что на тезис о том, что почему у нас критика такая, скажем так, нездоровая критика, да, однобокая критика. Почему у нас критика такая очень личностная? О чем бы мы ни говорили, о музыке, о танцах, о газетах, о еще каких-то вещах, да, она у нас такая очень-очень субъективизированная, да, потому что у нас нет экспертного сообщества, которое бы давало свою оценку на те или иные процессы, потому что нет практики того, чтобы у нас это экспертное сообщество каким-то образом функционировало, да. И мне кажется, интеллигенция как минимум должна выполнять эту функцию. Я не призываю интеллигенцию выходить на баррикады, это не ее задача, а ее задача создавать интеллектуальный продукт. Поэтому здесь мы говорим про ум, да, про поделиться всем тем достоянием, которое они имеют. В этом смысле мы понимаем вообще, про что наша интеллигенция? Как везде, во всех отраслях, должны быть единомышленники, которые имеют интерес не какой-то коммерческий, а именно за идею. И таких, к сожалению, мало. Есть, но малое окружение такое, которые с тобой могут быть на одной волне, на одной дороге. Но есть, конечно, и те товарищи, которые либо от зависти, либо от что могут вставлять палки, сбивать пути. Но эти самые единомышленники должны подбадривать. То есть должны быть в этом нашей кругу интеллигенции, должны быть такие люди, которые в авторитете. Да, да, даже вернемся к тому, что Номан Челебиджихан был муфтием первым. Муфти — это уже Авторитет. авторитет, к которому прислушиваются. Потому что, по моему мнению, мы сначала мусульмане, а потом крымские татары. Поэтому муфти очень должен быть авторитетным человеком, к которому прислушиваются народ и так далее. Оттуда, как сказать, корни. И разветвление, и пошло-поехало. Поэтому должно быть, то есть, авторитетный человек, к которому прислушиваются, окружение, которое тебя, то есть, вatan içün, millet içün, как говорится, да, не имеет каких-то коммерческих целей. Тогда, я думаю, каждый должен если начать с себя и в своей отрасли э, делать свое дело, и за это он, как говорится, не будет стыдиться, знать, что он на правильном пути, будут ли, в любом случае будут какие-то там критики, но и мы должны и к критике нормально относиться, там, пересматривать, э, так ли, не так ли. И, естественно, э, если ты знаешь ответ этому человеку, как бы можешь дать, ну, и дальше двигаться по своей... Как Ну, бы, о о том, что Нуман Челебиджихан... Мы же не знаем, мы же, я не знаю, э, мы готовы говорить о том вообще, какой авторитет был у Нумана Челебиджихана в тот период, да? Я уверена, и читая там дневники Джафера Сейдамета, я, ну, я, я понимаю, что в тот период времени э, не все общество, скажем так, их, мягко говоря, поддерживало, да? Не все общество разделяло те идеи, которые они предлагали этому обществу, я имею в виду крымско-татарское общество. Поэтому ценность и важность всего того, что они делали и говорили, масштаб и значимость их фигур, да, как мыслителей, как просто политических лидеров, да, мы теперь понимаем на, спустя большое историческое расстояние. Да? То есть и все то, что происходит сегодня, мы тоже будем оценивать с позиции времени. Поэтому Мы, мне кажется, где-то подме... должны разобраться в понятиях интеллигенция и лидеры. Не подменяем ли мы, эту, мы эти понятия? Mence bağlılar olar. Olar bağlılar. Amma Особенно у нас. Ziyalılardan menimcesine şimdiki vaziyette biz ziyalılardan liderlikni bekleymiz. Bu biraz farqlı şeyler, bu biraz farqlı añlamlar. Onıñ içün ziyalılarğa bütün taşlar tüşe ebet. Çünki halq halqnıñ buña ihtiyacı bar. Onıñ içün baqıñız, Noman Çelebicihan İsmail Gasprinskiyni qıyaslağanda, ebet, Gasprinskiyniñ mekteplerinde liderler de ösip çıqtı. Amma Gasprinskiy özü bir passionariy edi. O, baqıñız, o, siyasiy karyerası pek uzun olmadı da onıñ. Pek, pek tecribeli bir mer edi, golova, Bağçasaray şeeriniñ golovası. Amma ne yaptı o? Devam ete bile edi, amma andan o ketti o vazifeden ve o başqa saalarğda çalıştı ve o daa bir progressiv saa olğanını kösterdi. Ve onıñ içün liderlik meselesinen ziyalılarnıñ farqını añlamaq kerekmiz biz. Onıñ içün liderlerni bekim, şimdi liderlerni yetiştirmek zamanıdır. Belkim de. Onıñ içün onı da kim yapacaq? Onı kene de ziyalılar yapacaqlar. Ve Gasprinskiy ne yaza, baqıñız, kene de Tercimanda yaza, Qırımtatar ziyalısı kim? Ebet, ziyalı añlamı bar, intelligentsiya, ve qırımtatar ziyalıları kim? Ve o, pek anıq yaza Tercimanda, o dey, ziyalı oqumışlı insan olmaq kerek. Ve nas qayda oquğan? Ana tilinde oquğan. Tilini bilgen, medeniyetini bilgen, Avropanı medeniyetini bilgen, İslam dünyasını medeniyetini bilgen ve o nafile musulman tsivilizatsiyasından çıqmay ve nasıl bir modelni, nasıl bir ideologiyanı bizge teklif ete? O dey, biz Avropa musulmanları, bizim modelimiz Avropa musulmanları. Onıñ içün bizge yañı ideologiyanı belgilemek içün zengin keçmişimizni talil etmek kerek. И вот здесь у нас яма. Почему? Потому что мы не знаем про свою историю, а кто нам про нее расскажет? Та самая наша научная интеллигенция. Да? Почему? Потому что, ну, кроме них, объективную историю про нас больше никто. А я знаю точно, что наша научная интеллигенция весьма-весьма успешна в этом вопросе и точно может поделиться. Но опять же повторюсь, да, кто, кто допущен к этим прекрасным знаниям, да, это в лучшем случае студенты и читатель там, научных каких-то статей. Популяризации этих знаний нет. Да, когда к ним обращаешься с просьбой о чем-то, ты встречаешь ну, какой-то ответ, что у нас нет времени или еще что-то такое, да, и вот погружение в эту исследовательскую историю лишает нас уникальных знаний, как мне Я кажется. бы даже глубоко не в исследовательские... Исследования нужны, они, поскольку они нам помогут определить идеологию и роль интеллигенции. Но вопрос еще вот в чем. В контакте интеллигенции с народом. И это очень важно. Ведь смотрите, да, у нас была прекрасная история, ханский, ханский период, да, но это же, ну, это же дворовая культура наша, развитие науки при дворе, скажем так, да. А чем занимался Гаспринский? Вот это же модель интеллигенции, которая работала с народом. Для Вышла кого? в народ. Вышел в народ. С кем он работал? Subyan mektepleri, это же народные школы. Кого он обучал? Он искал-то потенциал среди народа и открывал эти школы для кого? И самородки-то, ну, Нуман Челебиджихан qaydan çıqtı? Наша интеллигенция выходит в народ. Ve kim destekley edi bunı? Bunı destekley edi kene de zenginler, halq arasında olğan ebet, zenginler. metsenatlar, Misal ebet. içün Çobanzade olamaz edi. Ebet. Onı bir zamanları bir fahri, hayriye Hayriye cemiyeti desteklemese edi. Ну, слушайте, у нас есть уже не одна площадка, не только Харадениз, где можно делиться да, с знаниями и какими-то успехами своими, да, но не выходят. Секунду, не закипайте, подождите. Да, характер. Темперамент у меня такой, да. Да, но мы не видим наших ziyalılarımıznı körmeyik, да, на этих площадках, либо очень редко. На каких, позвольте спросить, какие это площадки, где вы хотите видеть ziyalılarnı? Есть ли эти Men площадки? içtimaiy ağlarda körmek Медиаплощадки, isteyim. медиаплощадки, социальные сети, почему их нет там? Ну, Я понимаю, qoşayım. что да, я, я вот вам и Lenur хотела задать вопрос. А, наша интеллигенция в народ выходит? То есть мы сначала говорим, что наш народ там измельчал и так далее, то есть есть претензии к нашему обществу и народу, а потом, а, ну, извините, это же обоюдный процесс. Men ne tüşünem, biz biraz şimdi sanki dersiñ halqımıznı qabaatlayıq. Böyle olmaz. Ziyalı öz başına bir şeyler uydurıp çıqmaq kerek, soramayıp, meraqlımı, meraqsız degilmi ve ilâhre. Özü istedi, çıqtı, birinciden. Bu, ondan soñ ziyalı dep sayılar. Ekincisinden, ne içün çıqmay? Kene de deyim, ya da qorqa, mesüliyetni qorqa, vaziyetini qorqa, ya da, nasıl deyim? Yani biz halq olaraq o qadar kötek aşadıq ki, yani bu da endi artıq bizge bir ders kibimi ya da ne bilmeyim, saqınmaq, bizde saqınmaq endi bir hususiyet olaraq şekillendi. Ne içün saqınamız? Alıñız Ernest beyni. Ziyalı degilmi? Çıqmadımı halqqa? Qaç talebeñiz bar? Qaç talebeñiz Nesil ansamblinde? Eki yüzge yaqın. Eki yüzge yaqın, tüşüniñ, eki yüzge yaqın. И они себя identifitsiruyut kak krımskiye tatarı, pravilno? Ebet, çünki. Mayya Nafiyevanı alıñız, qaç kişi? Kene de, kene de mümkün qoşayım. Amma. Bu medeniyetnen bağlı şey. Amma A içtimaiy, grajdanlıq mevzuları ola. Baqıñız, biz aytamız bu medeniyetnen bağlı şeyler. Amma baqıñız, ne vaqıt ziyalı saymaq mümkün? Oyunlarğa 200 kişi kelgende men suqlanam. Çünki til derslerine biz ploşçadkalar, platformalar açsaq, bizge 200 kişi kelmey. Çünki tilini tekaran ağırca ögrenmege. Bizge 20 kişi kele tilini ögrenmege. Til tekaran ağırca. O da az degil. O da az degil, biz de buña da şükür deymiz. Çünki tama-tama göl ola. Amma bilesiñizmi, ziyalı ne vaqıt ola? Ne vaqıt qırımtatar haytarmasını ögretkende raz, dva, tri, nogu podnimi, ruku podnimi demey. Eñ azından bir, eki, üç, qırımtatarca ayağı eki tilde olsun, e? İçtimaiy ağlarda men körem, bazı bizim ocalarımıznı, oyun ocalarını eki tilde aytalar. Çünki yarısı añlamay. Bir kere añlamaz, eki kere añlamaz. Eñ azından bir, eki, üç dese, üç kereden añlar o. Beşkece saymağa ögrenir. Sağ qol, ayaq qayda olğanı añlar. Anası, babası Bugün aytmay, yarın aytar. Onıñ içün mına bu da bizim zamanımızda ziyalılıq. Biz, ebet, Noman Çelebicihanlar, İsmail Gasprinskiyler aqqında aytamız. Amma bugünki bizim til vaziyetimiz o qadar ağır vaziyette ve ziyalılıq bugün, birinciden, er saada özüñ milliy hususiyetleriñnen öz işiñni bağlamaq. Birinciden, öz saañda birinci olmaq ve o milletiñe populârizatsiya yapmaq. Men de, meselâ, raat-raat universitette çalışa bile edim, e. Amma grajdanlıq pozitsiyañ olğan soñ, Bağça açasıñ, e? Ya içtimaiy ağlarına kiresizmi? Elbette, içtimaiy ağlarğa kirmeseñ, sen yaşap olamaycañ, çünki zaman öyle, zamannıñ talabı öyle. Siz ekiñiz ziyalılar tarafından çoq şey bekleysiz ve çoq şey isteysiz. Men bellesem halqta, men bellesem halqta er şeyni başqasından beklemek kerek degil. Özünden başla. Birisinden beklemek degil. Yani biz şimdi eger de o, beklecek olsaq, biz asıl bir şeyge irişmemiz. Yani insanda biraz pek güzel bir söz bar rusça, samosoznaniye. Yani insanda añlam olmaq kerek, o kim, o ne dep keldi bu Bu insanı kim dünyağa. terbiyeleycek? Baqıñız, maña kimse demedi, al, meselâ, bunı al, satın al, oqu. İnsanda aveslik olmaq kerek, añlaysız? Ya biz bir İnsan birine oşamayıq özüni da. ürmet etecek olsa, özüni tanımağa istese. Самосознание откуда рождается, Физиха hanım? Оно либо из семьи, да? Terbiye это de, хорошо, bu terbiye, Это ebet. хорошо, что мы можем нашим детям это дать. Но, исходя из того, что мы вот такое маленькое количество нас, да, мы не доминируем в смысловом порядке, да, мы не доминируем идеологически, мы не можем своими смыслами, к сожалению, заразить это общество. Мы себя не можем заразить на секундочку. Amma biz eger de qıdıracaq olsaq, internetni aç, yaz, oqu. Bunı İç olmadım, ögretmek kerek. iç olmadım. Bu algoritmge bu ögretmek seviyede, kerek Vot siz adamlarnı. deysiz, bazı şeylerni men, misal, öksteyim ögrenmege, men studentmi olmaq kerekim? Yoq. Men de bir zamanları tüşüne edim. Men kirdim sanat fakultetine, oqudım ressamcılıqnı. Lâkin birinci kurstan başlap men tüşüne edim, ğıyabiy bölükke qırımtatar til ve edebiyatına da kireyim dep. Soñ men vazgeçtim bu fikirden. Fikirimniñ de sebebi ne edi, böyle bir ğayeniñ? Men istey edim til seviyemi daa yüksek seviyege ketirmek. Lâkin hayatta, amelde men añladım ki, Til seviyeni daa yüksek seviyege kötermek içün illa ki barıp til, edebiyat oquması şart degil. O kafedralardan çıqıp laf etmegenler nice-nice gençlerni köremiz biz. Yani bu kerek degil. Yeter ki istek olsun. Men siznen nasıl fikirde razım, bizge yañı tehnologiyalarnı mıtlaq qullanmaq kerek, içtimaiy ağlarnı mıtlaq qullanmaq kerek. Ve belkim İsmail Gasprinskiy bizim 21-nci asırda yaşağan olsa, o mektep tsifrovaya tsifrovizatsiya şeyini pek yahşı qullanar edi. Ve bizge kerçekten öyle bir model yapmaq kerek, o kitaplar, o bilgiler, til, grammatika elementar şekilde er bir qorantağa kirmek kerek. Ve biz kim, bunı kimseden beklemeycekmiz. Bizni, bunı biz özümiz yapmasaq, bizim yerimizge kimse yapmaycaq. Amma bunıñ içün bilgiler kerek. Ve bunıñ içün ne kerek daa? Bunıñ içün maddiy destek kerek. Mına biz şimdi alimler aqqında çoq aytamız, amma bizde pek çoq şimdi biznesmenlerimiz bar. Sen kerçekten qırımtatar ziyalısı özüñ saysañ, o zaman tiliñni qorçalamaq içün, tiliñni Tilimizge fatiha oqumamaq içün belli bir bücetlerni, belli bir paralarnı ayırmaq kerek. Bu sır degil. Milliy tasilni canlandırmaq, tilini canlandırmaq içün pek çoq para kerek. Ve bu sır degil. Da, mı govorim, çto mı ne idem v narod, da? Vot u nas, u naroda na samom dele zaпрос na izuçeniye yazıka oçen bolşoy. Oçen. K nam prihodit detskiy sad. U nas v detskom sadu i naş yazık izuçayetsya oçen bıstro. Ya iz svoego subyektivnogo opıta mogu skazat, za god izuçayut yazık. Дети, которые пришли только зная селям алейкум с нулем, с нулем. Благодаря детям выучили родной язык родители. Дело не в языке, а в понимании в том, что нужно прийти вот. и отдать ребенка в фиданчах. Но сколько, но сколько таких вот платформ, вот я о чем хочу сказать. Я хочу вот о чем сказать. Когда мне говорят, открой фиданчах по всему Крыму, я говорю, не могу. У меня нет таких средств открыть фиданчах по всему. Я не... Исмаил Гаспринский смог открыть. Я не могу. А, смотрите. Вот тут нужны меценаты. Вот тут Я нужны... Barlar da, barlar da. Мне кажется, созр... Э, готовность, мне кажется, готовность бизнеса мы, мы наблюдаем. Да, мы видим уже... Я не наблюдаю. Не, не одинокие, Я не, не, одинокие, не одинокие случаи, когда бизнес, какие-то разовые там истории, они включаются. Здесь вот, системные вопросы. Да, вопрос системности. Нужно, вопрос... Ну, слушайте, но бизнес ведь это тоже часть нашего общества. Это что же интеллигенция, часть интеллигенции. И интеллигенция, и это общество, которое, у которого тоже должно быть понимание. Конечно. Понимаете? Так вот, э, опять мы... Это же циркулирующая история, понимаете? Пока Одно мы... тянет за собой ну, другое. Ну вот вопрос о платформе... Опять возникает вопрос, кто объединит эти пазлы интеллигенции, да? Э, так вот эти ценности, вот эти ценности и, и формируются, а, и формируется, собственно говоря, интеллигенция. А интеллигенция у нас пока что а молчит. А интеллигенция не молчит. Интеллигенция делает все, что она может. Смогли арендовать? Когда Смог... я говорю молчит, я не имею в виду, что она ничего не делает. Я говорю, что она занимается своим делом, но это дело как-то не выходит в народ. Я сейчас, конечно, утрирую. Не, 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 ну, не, нельзя, не, возвышая, как говорят, возвышая горы нельзя обесценивать степь. Поэтому, да, у нас ну, не очень... У нас с горами и степями все сложно. У нас все это есть. Да. Mümkün qoşayım. Buyurıñız. Siz platforma aqqında deysiñiz. Men mına hatırlayım, menim gençligimde, mına ekinci ne edi itirazım gençler aqqında. Menim gençligimde kim ziyalı dep sayıldı? Seyran 762. Kerçekten deyim, o öz türkülerinen, ne qadar yañlış tili olsa da, lâkin bu añlam, añlamasını, yani ana tilinde laf et birinciden, ondan soñ qırımtatar ol ve ilâhre degen narrativlerni sındırdı. Nasıl platform, platforma edi? Çıqtı sanağa, yırladı. Boldı, Herkesin ketti. usulı özüne köre, doğru. Er bir, iç bir şey olmasa, mına telefonımız bar. Yaqtıñ da, yazdıñ videosını, aytıñ, muracaat oldıñ adamlarğa. Ну, мне, Böyle, сложно, böyle мне yap. сложно представить, что некоторые из наших прекрасных ученых он возьмут телефон и что-то запишут. Я Но не ищу. есть такие, как вы, которые запишете вместо них. Yahşı, men aytsam. Я согласна, в этом мы отстаем. Bunda pek artta qalamız. Это самое главное на Ya, сегодняшний men день. bilesiñizmi, men ne yapacaq oldım? Men tüşündim. E, içtimaiy ağlarğa çıqmasañ, sen artta qalasıñ. Reklama bu bir. Bizim saifemiz, meselâ, bar bizim bala bağçamıznıñ. Amma men oca olaraq ne vaqıt Elementar, maña er etrafım ayta, çıqın beş daqqa künde kamera ögünde bir şeyler añlatın Ey, ne halqqa. güzel oldu. Men aldım er şeyni, amma men çıqıp saba ne aşadım, betimni nasıl yuvdım, men onı aytıp olamayım. Nu. Amma özümni tasavvur etip olamayım böyle rolde. Важно быть в тренде цифр, вот этих требований цифрового мира. Их очень правильно нужно использовать с точки зрения образования. И, это, и тут у меня знаний, вот нас не хватает. Слушайте, у нас есть крымские татары-миллионники. Им же как-то это удалось? Они продвинуты, молодое поколение Миллионник легче. бегает. Лё, я вообще говорю, я сейчас про молодое поколение, Есть которое, да. мамы-миллионники, у нас есть мамы-миллионники, Другой которые- вопрос, о чем Да, они там, да, вот, про что. вот. Но, но тем не менее, которые умеют пользоваться этим инструментом. А, цифрови- То, что мы должны быть в сетях с образовательными проектами, это требование реальности. И, с- и спасение языка, на мой взгляд, это через э, социальные сети или через образовательные сайты. Er türlü Er, vastalar. er evge kirmek kerekmiz. Başqa türlü siz o qadar mektep qurıp olamazsıñız. O qadar Doğru, bağça çünki açıp Так, olamazsıñız. Энise oca, я, я сейчас буду обижаться, потому что вы все сводите. Это важно, это мега И важно, это но рядом, да. язык это, м, ну, скажем так, а, это наша боль и рана, но этим, этим все, к сожалению, этим все не заканчивается. Да, этих проблем у нас миллион. Мы параллельно должны делать очень много шагов. Amma Кстати. biznen er şey bitmek mümkün. Eger de biz bunı, eger biz bunı saqlamasaq. Onen er şey biter. Да, я согласна с вами. Я тут не буду спорить, но еще раз говорю, что э, параллельно нам нужно делать другие шаги, да. И вот про выход интеллигенции в народ, Эфизе ханум, чего нам не хватает? Народ ждет, народ, народ вообще это нужно, народ вообще заморачивается по Men этому поводу. bellesem, ne qadar belkim ağır olsa da aytacaq lafım, lâkin men bellesem, biz pek büyük bir caillik içindemiz, halq olaraq bir ğaflet içindemiz, pervasızlıqtamız ve bundan halqnı nasıl çıqaracamız, valla, bu pek ağır bir mesele. Çünki, bilesiz, bir atalar sözü bar, fikirsiz uçqan quş qonmağa dal tapmaz. Biz de ne içün zaman bizni böyle bir alıp kete, bilmegenimiz bir yerge? Misal, birimizden biri aytıp olurmı, beş yıldan soñ qırımtatarlarnıñ alı ne olacaq? Biz bilmeymiz. Bizde yoqtır bir añlayış. Ne istegenimizniñ bir añlayışı yoq, qayda ketkenimizniñ bir añlayışı yoq. Siziñ de aytqan lafıñız doğru edi, ziyalılardan da liderlik bekleymiz. Я не жду от них. Çünki, çünki biz sanki başsız qalğan kibimiz. Başta bir bugünki ziyalılarnıñ keyfiyeti bir asırnıñ evel, bir asır evelsi kibi degil, olamaz da. Biz olarğa yaqın bile olamamız ne yazıq. Çünki olarnı yetiştirgen bir Gasprinskiy bar edi. Bizde kim bar bugün? Ну, нашу интеллигенцию, Bizde bar очевидно, bugün раз- mına Enise ocalar bar, Nariman ocalar bar, İsmail ocalar bar, amma yeterlimi? 500 biñlik halq içün yeterlimi bu parmaqtan sayılacaq adamlar? Ve bu yerde Enise ocanıñ aytqan lafına kelem, bizim vazifemiz bugün, bugün de bugün bu ziyalılarnı yetiştirmek, bu balaçıqlarğa bir añlam bermek, bu balalar ösip büyügen soñ Çelebicihanlar kibi büyük şeyler becersinler. Añlaysız, bugün, elbette, añlayış bar, bizim bir milliy ğayemiz olmalı. Biz endi añlaymız, milliy ğayemiz ne olğanını da bilemiz. Milliy ğayemiz, menim añlayışıma köre de, bu bir devletimizni ğayrıdan tiklemek. Qurmaq degil, ğayrıdan tiklemek. Bu devletten soñ biz istegenimizni alacaq kibimiz, e, soñ sanki raatlarmız. E, çünki başta bir o bizim tilimizni qorçalar, o, ister, istemez er kesge, demek, til ögretersiñ, ne deyim, medeniyetiñ, tarihıñ, er şey keregi dayın olacaq kibi. Lâkin o zamanğa qadar biz ne yapacamız? Ep, yıllar devamında ep bekledik. Ne yazıq ki, bizim milliy areketimizde eki şiar olğanda, Qırımğa keldik, ekinci şiarını unuttıq. Şiarlarımız edi, sürgünlikte Qırımğa qaytmaq, ğayrıdan devletni, devletçiligimizni tiklemek. Biz Qırımğa qayttıq, ekinci şiarını unuttıq. Yani biz kene de bu mevzuğa qaytamız, çünki bizde añlam yoqtır. Qıymetlerimiz ne? Mına bu qıymetlerni biz belgilemek kerekmiz ve bu qıymetler boyunca biz çalışmaq kerekmiz, özümiz, özümizden başlamaq kerekmiz. Вы сказали очень важную вещь, как мне кажется, про э, то, кто воспитывает и кого воспитывает. Да? И если наша интеллигенция 20, начала 20 века была воспитана на идеях Гаспринского и в соответствующем духе, да, в духе э, европейского мусульманства, да, европейского э, такого способа мышления, евро, э, демократических ценностей, да, то, что сегодня принято называть там, условно демократическими ценностями, то э, сегодняшняя Э, интеллигенция, кем она воспитана, на каких идеях она выросла. Мы сформировали свою вот ту самую крымско-татарскую идеологию, которая бы вырастила такое же поколение там, Нуманов, Челебиджиханов, Баданинских, э, Сейдами, Джаферов, Сейдаметов и так далее, и так далее, и так далее. Да? Бекиров, Чобанзаде и так далее. Кого и кто, мы, э, кто и кого воспитывает? Несеуджа, кто и кого воспитывает? Сложный вопрос, понимаю. А, сложный вопрос, э, но как раз если мы обратимся к истории, да, и посмотрим, где, откуда эти дети. Они же рожденные в Крыму и воспитанные в Крыму, в крымских школах. Вот за 30 лет мы тоже уже вернулись в Крым, воспитываем в Крыму. И, в принципе, то, та интеллигенция, она ну, то, что смогла, сделала. Она вернула нас в Крым. И ну, эта интеллигенция живет в Крыму. Это тоже очень важно. Да? И Гаспринский же тоже эти вопросы поднимал. Ketmeñiz Qırımdan. İcret meselelerini yazdı da. Onıñ içün вот ваш лозунг Qırımda yaşa. Это же тоже показатель. Ну, это не мой мозг. Я как раз говорю, что жить в Крыму этого недостаточно. Просто перерабатывать это, кислород на, на углекислый газ этого недостаточно. Но я считаю, что в наших, э, в нынешних условиях это тоже проявление. А, жить в Крыму и делать то, что от тебя зависит на родине, это тоже очень важно. И это тоже индикатор. Делать то, что от тебя зависит. Вот это э, важно. Это, э, и жи, э, ну да, есть, да, можно не жить в Крыму и тоже способствовать развитию языка, согласна с этим, и сохранению не только языка, культуры, это в целом... А, Вообще а, крымско-татарского мира. Мира, да, в mm. целом. Поэтому, но тогда мы э, должны понимать, что все должны воспитывать. И у нас же проблема не только в языке, у нас проблемы и... Религи... Мораль. Мор, э, ну, нравственный, да. Возьмем религию. Сейчас, если мы затронем вопрос... Ой, лучше не лезть, да, да, там сколько у нас проблем, и мы тоже же встречаемся с этими проблемами. И поэтому мы тоже должны понимать, какие ценности мы должны положить в основу духовного, религиозного воспитания. Когда мне говорят, давайте воспитывать детей без музыки, ну вот это опять это отдельная тема, это отдельная полемика, но да. это же вопрос к тому, кого мы должны воспитать, понимаете? И эти вещи мы же должны открыто э, обсуждать. А, поэтому тут компонентов, кого мы должны воспитать. Духовность это и она очень емкое понятие. Вот чтобы завтра они были интеллектуально развиты и духовно развиты. Вот кого мы должны воспитать. Которые говорят на своем родном языке, которые говорят на а, других языках. А, то есть они должны быть конкурентны. Мы не Робинзонов Крузо воспитываем. Они должны быть конкурентоспособными. Uh-huh. Поэтому, ну и показатель а, качественного обучения. Наш народ всегда к этому стремился. У нас наша сила в наших знаниях. У нас, ну, кто сегодня не хочет иметь японские машины, да, или там японскую технику? Вот японцы же смогли это сделать, когда все хотят получить их продукт. Возможно, мы тоже должны создать такой продукт, который все бы хотели иметь. Тем более, это что же... потенциал у нас есть. А у нас потенциал есть. Мы, у нас, вот Физия hanım bugün milliy areket aqqında ayttı, у нас же всегда были цен, демократические ценности. Поэтому и вот тут мы тоже должны понимать, что наше будущее – это в, э, в интеллектуальном, духовном развитии, с сохранением национального «я» сохранением национальной идентичности. Amma bunı tek Qırımda irişmek şart degil, Degil. Yoq, ebet, ya, añlayım. Amma epimiz Qırımdan ketsek de, o da olmaz. Doğru, lâkin güzel bir tasil içün, güzel bir tecribe içün barıp da, ögrenip de qaytmaq, ebet, bu pek güzel bir şey. Men onı aytmayım. Ebette, baqıñız, kene de keçmişimizge baqacaq olsaq, bizim ziyalılarımız, Olar episi olar episi aman-aman, çetelde, ebet. episi çetelde oqup keldi ve dünya Ve universitetleri qaytıp da keldiler. Ve, ve qaytıp da keldiler. Onıñ içün mına bu mesele, kim Bugün Qırımda... biz inanmaymız olarnıñ qaytacağına. Onıñ içün İnanamız, bu qadar niç, yoq. qasevet etemiz, Biz ketkenleri içün bu qadar Qaytmağan, qayğıramız. qaytmağan soyları olur. Bir 20% qaytmaz, Elbette, menim tahminlerime elbette. köre. Amma çoqusı elbette qaytır. Ebet. Qaytar ve nasıl potentsialnen qaytar. Ve o soñ baqıñız o potentsial nasıl, o potentsialnı nasıl birleştirecekmiz. Soñ mında yetişkenler olarnen konkurentsiya etip olacaqmı, o Onıñ mesele içün de men bar. bellesem, bu bizim içün bir qorqacaq bir mesele Şey, olmamalı. Yoq, men qorqmayım o meseleden. Amma ne, yahşı bir tarafqa aylandırmağa tırışacaqmız, onı aytacaq olam. Biz mında Qırımda yaşap, biz şimdi Qırımda yaşağan, Qırım problemalarını çezemiz, doğrumı? Biz bugün, ebette, biz Qırım, dünyada yaşağan qırımtatarlıqtan vazgeçmeymiz, bu bizim küçümiz. Onıñ içün Qırımda biz ne, ofis, 300 biñ Qırımda qalğan. Ümüt etem çoqçamız. Osman bey dedi, 30 yıl içinde biz çoq şeylerni coydıq. Razım siznen. Biz pek çoq bekledik, kim bizge çetten yardım etecek? Devlet ne vaqıt bizge bağçalar quracaq, mektepler? Bize birisi yardım etmeycek. Onıñ içün bir şeyni, biz, men siznen razım, 30 yıl içinde biz bağçalar açqan olsaq, mektepler açqan olsaq, öz bağça mekteplerimizde, biz şimdi bir nesilni östürip çıqarar edik. Biz o vaqıtnı coydıq. Onıñ içün Ne yapmağa bilmegende, eliñden kelgenini yap. Ne yapmaq kerek? Bağça açıp olasıñmı? Aç. Menimcesine, milletniñ kelecegi bunda. Biz onı tarihımızden köremiz. Bağçalar aç, oyun merkezlerini aç, mektepler. Bizde bir dane mektep barmı? Yoqtır. Bir, bilesiz, tünevin men kirdim metroğa ve bir sıra ana-babalarnen körüştim. Birinci bergen suali, Qaysı mektepke balamı bereyim? Bizde yoqmı qırımtatarlar arasında mektep açqanlar? Zaпрос есть, a realizatsiya Oçün bolşoy zaпрос na detskiy sadı, na şkolı. Davayte birleştireyik o potentsialnı, davayte obedinim silı intelligentsiyi vo vseh, v samom şirokom smısle etogo ponâtiya, nauçnoy intelligentsiyi, biznes intelligentsiyi. Davayte otkrıvat şkolı, detskiy sadı. В России это возможно. Есть нормативная база. Да, можно это делать. Посмотрите на Татарстан, они же делают, у них сколько частных... Слушайте, мы иногда детских... боимся собственной тени. Вот. Почему мы, мы не можем обратиться? У них же очень... Men kördim Qazanda, ne qadar bağçalar, Альфа Казань, bar bir, частная школа, полилингвальная школа. Причем это полилингвальные, э, билингвальные школы. Мы не должны бояться этого. А, правильно вы говорили, мы должны быть конкурентоспособными. И поэтому давайте объединимся. Вот пока ищем себя. Ведь, смотрите, сто лет мы, э, вы опять tarihımızğa baqacaq olsaq, bar edi de bu yüz yıllıq adaptatsiya devri. Ebet. Keçmiş, qara yuqu devri edi. E? Amma o qara devirde Gasprinskiyden evel ne kimse oqumadımı, bir şey yapmadımı? Birinci elifbe Qırım havacı çıqarmadımı? Çıqardı. Bir şey yapılmadı. Yoq, anda da yapıldı. İstegenimiz qadar çoq yapılmadı. Yahşı öyle bir Gasprinskiy çıqtı, o deñiştirdi bu. Belki bizde de şimdi yuqu devridir. Интеллигенция вышла. Мы не требуем от них лидерства, но мы вообще ничего не имеем права, по большому счету, требовать. Да, Нет, запрос общества может быть. Почему? Но запрос, во-первых, Да. а во-вторых, ну и инициатива должна быть. Надо выходить в люди, надо выходить, не бояться. В не районы. можешь сам, позови тех, кто это может сделать. У нас время. В районы выходить надо. Вот закончу на этой идее. Бизнес, бизнес и научная элита. Педагог... У нас огромная педагогическая интеллигенция. Огромная просто. В культурной сфере очень много у нас представителей. В районы надо выходить. В Симферополе, да. Вот мы, вот на самом деле... Ну, не это оби- центр, Это да. центр. А где регионы? Регионы живут сами по себе. Bilesiz, bu yerde kerçekten de öyle. Men de aynı bu maqsatnen şimdi dersler keçirem de bu öz saamnen bağlı. Ve maqsadım edi farqlı, Qırımnıñ farqlı yerlerine barmağa. Bir keresi Mishorda böyle bir ders keçirdim. O, bir inanılmaz bir bayram kibi bir şey oldı. Çünki insanlar paytahttan çet yaşağan soñ, olarda anda qırımtatarlıqnen bağlı iç bir şey, aman-aman iç bir şey keçirilmey. Ve olar buna asretler. Pek. Ve böyle bir ilânnı körgen soñ, ailecek, yani, qoşulğanlar oldı. Yani bütün aile azalarınen qoşulğanlar oldı. Qarasuvbazarda da aynı. Вышли из своей зоны комфорта Soramayıp, и взяли, soramayıp, kerekmi derslerim, yoqmı? И, и взяли тот инструмент, который вам доступен и который есть в ваших руках. Yani mencesine er kes öz saada mına bu müitni yaratmaq kerek. Halqnen bağ qurmaq kerek. Ve halqnen bağ qurmaq kerek. Вот на этом мы и закончим, да. Почему? Потому что, э, мне кажется, у общества точно есть запрос на все крымско-татарское. У общества точно есть понимание о том, кто мы и что мы. У общества точно есть желание быть крымскими татарами. И здесь нужно просто обоюдное участие и общества, и тех, кто создает эти смыслы. Мы сейчас находимся на этапе накопления наших э, интеллектуальных, материальных, в том числе, э, морально-нравственных и других приобретений. И мне хочется, чтобы не время меняло нас, а мы время. Çoq sağ oluñız. Это был проект «Меркез». Körüşkence.